Santi Ordi 2023 en Santa Coloma, paradas de libros y rosas. Santa Coloma última los preparativos para que el próximo domingo 23 toda la ciudadanía disfrute de la Diada de Santi Ordi. La Plaza de la Vila acogerá actividades durante todo el día, la Fira de Llibreters y la Feria de Entidades de la ciudad. Las paradas donde los autores colomenses firmarán sus libros también se encontrará en la Plaza de la Vila. Los drags Blind Nordestela quedarán expuestos durante todo el día. Por la mañana, el programa Santa Coloma y EGX instalará un punto de información y lectura de la Sarsa Municipal de Biblioteques. Ya por la tarde, será momento para la tradición de las sardanas, con la actuación de la Cobla Premia. A las 20 en punto, la alcaldesa Nuria Parlon recibirá a diversos autores colomenses en el ayuntamiento. Una vez haya finalizado la firma de libros, Santi Ordi se celebra también en la Plaza del Rey Otge, en el barrio de Fondo. Con diversas actividades preparadas para el viernes 21 de abril. Desde las 17 en punto y hasta las 19 horas hay programadas actuaciones para toda la familia. El ayuntamiento adelanta que habrá cuentacuentos, recital de poesía, talleres de puntos de libro, rosas y máscaras de la dragona violeta, entre otras. También se realizará un graffiti y un mosaico participativo. Una de las actividades que destaca es la gincana por las tiendas del barrio. Esta consistirá en encontrar 6 cuentos escondidos en los escaparates de los comercios. Quien lo consiga participará en un sorteo de libros. Antes del 29 de abril, las personas que participen en al menos 3 actividades recibirán a cambio un libro. De manera paralela, Santa Coloma celebra la primavera gastronómica durante todo el fin de semana. Del 21 al 23 de abril, en el Parque de Europa, será una oportunidad única para que los establecimientos de la ciudad puedan promocionar su oferta en unas fechas tan señaladas como la del fin de semana que culmina domingo. Con la Diada de Santi Ordi, en esta ocasión, participarán casi una veintena de establecimientos de la ciudad.